cambiamos de tema, pero para entrar en un tema de interés nacional. Abrimos de inmediato nuestro WhatsApp, más 569-9407-0107. Si se quiere quejar en contra de su marido que ronca, llegó el momento. Oye, porque es un tema de discusión familiar. Estamos junto a la doctora Catalina Torres, neuróloga y especialista en trastornos del sueño, porque está este mito del que el ronca duerme bien. Pero no es así, tanto para quien duerme con el acompañante, pero también para uno mismo, ¿no? ¿Quién ronca aquí? Yo no. Hola, Doc. ¿Cómo estás? Hola, ¿cómo están? ¿Quién ronca acá? A mí me dicen que ronco, pero yo no lo voy a reconocer jamás. Roncas. Jamás. Oye, sí, ¿Y ustedes Siempre- roncan? ¿Ah? ¿Y ustedes roncan? Yo no ronco. he tenido episodios de ronquido. Mira, yo no ronco en general, pero sí me ha pasado que me he despertado con un ronquido mío. ¿No le ha pasado? Y me despierto con mi Sí, porque buscando los sectores. no, porque yo tengo el sueño muy liviano, entonces de repente siento algo así y me desperté. Entonces, yo creo que a veces ronco, porque me ha pasado eso. Mira, doctora, veamos una nota cortita para que vamos a veamos verla. y los invitamos, le reiteramos nuestro WhatsApp para que mande todas las preguntas y las dudas que tiene respecto a este tema, que yo creo que no hay nadie que se mantenga, que quede indiferente frente al tema del ronquido. Más 569-9407-0107. Mándenos su consulta, sus dudas. Vemos la nota que presenta la Monse. De seguro conoce muy bien estos fastidiosos y fuertes sonidos nasales. Quizás más de alguna vez se despertó por culpa de ellos. Nada más molesto que intentar conciliar el sueño al lado de alguien que ronca, o peor aún, que usted tenga esta complicación y le influya en su dormir y en el descanso del resto de la familia. ¿De casualidad tú roncas? Sí. Sí, ronco. Sí, sí. Varias veces hasta yo mismo me he escuchado roncar. Sí, mi hermano, yo ronco fuerte y mi expareja también se lo daba que me veía como roncaba. Yo no ronco, pero sí conozco gente que ronca y realmente es molesto. En Chile, como en muchas partes del mundo, los ronquidos se han convertido en un verdadero dolor de cabeza, o mejor dicho, de oído. Y no son pocos los que lo sufren. Se estima que entre un 40 y un 60% de los adultos chilenos ronca por las noches. Según distintos estudios, por otro lado, un 30% de las parejas decide dormir en habitaciones separadas para poder tener un descanso óptimo. En verdad, mi pareja es la que afecta más. Sí. Mi pololo ronca y siempre cuando dormimos juntos como que solo se da cuenta que está roncando y hace como reanuda la respiración así como, y deja de roncar. No se puede dormir por si pierde el sueño. Por eso duermo en piezas separadas. De repente sí, igual lo siento cuando ronca y me molesta mucho cuando estoy durmiendo porque yo no ronco. Pero de repente lo escucho así como de la otra pieza y ahí como que igual me preocupo. Duermo mal, generalmente. Me cuesta conciliar el sueño. Trato de tomar cosas naturales. La verdad es que no lo he notado, pero sí ando muy cansada y dicen que es causa de que uno ronca. Por eso la ciencia ha puesto manos a la obra para entender por qué roncamos, qué riesgos implica y cómo lograr un descanso sin interrupciones. Lo cierto es que este problema afecta más a los hombres y a las personas mayores, aunque los niños tampoco se salvan. Entre un 12 y un 18% de los más pequeños también roncan mientras duermen. Un fenómeno común, cansador y en muchos casos un aviso de que algo más puede estar pasando con nuestra salud, como tener problemas respiratorios o apnea del sueño. Además, científicos también lo relacionan a la obesidad, a la presión arterial o enfermedades cardiovasculares, según estudios de la Universidad de Chile. Sí, a veces como que manejo como con la garganta media tomada. Pero sí me han comentado que me puede producir alguna enfermedad o alguna cosa. Porque no sé si será mala postura, será que comentar de noche. Tiene que haber algo. Porque algunos roncan y otros no. Hay quienes buscan de forma desesperada la manera para dejar de roncar de forma efectiva y según los expertos esto puede ser causado por una variedad de condiciones, pero existen alternativas para aliviar esta afección tan molesta. Atención, porque en el Buenos Días a Todos entregaremos algunas recomendaciones y qué es lo que debe hacer para que esta situación no arruine su sueño y menos su relación de pareja.
Está ahí roncando. Me pegó- Así es. me pegó Todo- pestañado. todo- Yo creo que hay un tema, doctora, que es súper importante, que es cómo los ronquidos finalmente terminan siendo conflictos en las relaciones de pareja. terrible. Porque dormir mal te puede hacer realmente odiar a tu pareja si es que está roncando. Ya, pero eso lo vamos a hablar. Empecemos por el principio del principio. ¿Por qué se ronca? ¿Y por qué uno va roncando más a medida que se va poniendo más viejo? Porque parece ser que eso es un... Yo escuchaba a mis papás, tengo que decirlo. Saquemos el Porque tejido. de repente escuchaba cuando subía la pieza de ellos y roncaban, pero a todo volumen los dos. Y eso no pasaba cuando éramos chicos, sino que se fueron envejeciendo y empezaron a roncar más. Bueno, el primer concepto importante, Monse, es entender que el ronquido nunca es normal. Es un mito eso de, ¡uy, qué rico dormir, ronqué anoche! Afortunadamente la ciencia ya sabemos que los pacientes roncadores tienen muchos más riesgos versus población general. Primero, ¿por qué se produce el ronquido? El ronquido es un ruido por la vibración de los tejidos blandos de la vía aérea en simple, desde la nariz hasta la faringe, en cualquier parte que haya un colapso, que el aire pase turbulento, se va a escuchar el ronquido. Entonces, lo primero, no es normal. ¿Cuáles son las causas? Pueden haber causas nasales, una rinitis severa, cornetes grandes, desviación del tabique, pero muchas veces hay causas que son anatómicas. Una base de la lengua ancha, un paladar bajo, una úvula grande. En simple hay factores anatómicos que nos pueden hacer roncar. Y el gran problema del ronquido es que en un alto porcentaje se asocia a apnea del sueño, que es la antesala de muchas enfermedades cardiovasculares. O sea, los pacientes con apnea del sueño se mueren más, tienen más accidentes cerebrovascular, más infartos cardíacos, son más hipertensos, les cuesta más bajar de peso. Entonces, en simple puede estar asociado a una enfermedad grave que es la apnea del sueño. Y ahí les puedo contar cuáles son los otros síntomas en la apnea del sueño. ¿Y por qué se ronca más, por ejemplo, las personas muchas veces que tienen kilos de más? O una persona que tiene obesidad en general ronca más. Sí. ¿Por qué? Absolutamente. Uno de los principales factores de riesgo, y probablemente tus papás, además de envejecer, iban subiendo de peso, las personas van subiendo de peso con los años. Para el diente, es verdad. No, generalmente el aumento de peso es lejos una de las principales causas porque se acumula grasa que colapsa más la vía aérea. Entonces, un cuello ancho es un tremendo factor de riesgo. Ancho ayuda al Mira. ronquido, mira. Entonces, independiente de la rinitis, factores anatómicos de cómo es nuestra mandíbula, cómo es nuestra úvula, más allá de eso, todo paciente con sobrepeso tiene más riesgo de roncar. También el tomar alcohol en la noche. El día que tomas alcohol o que Eso tomas es un verdad. sedante, Uy, eso es dicen, verdad. anoche ronqué, anoche tomaste, esa es una pregunta importante. También sedantes, mucha gente que compra solo medicamentos para relajarse va a roncar mucho más. Ahí tenemos puesto lo que usted decía, pues doctora. ¿Qué causa los ronquidos? El sobrepeso, alcohol o sedantes, el tabaquismo, dormir boca arriba, o sea, dormir de espaldita. A ver, de veamos, espaldita. vamos, antes de pasar a la siguiente. Alcohol, tomar en la noche, yo creo que Hoy ustedes día pueden todos dar fe roncamos. de que cuando se toma más de la cuenta, una copita de vino, ¿Pero por qué te descartas? Los demás que toman. Ellos. pero una copita de vino quizás, pero el tabaquismo también influye mucho. Absolutamente. Y si pensamos, se están sumando factores de riesgo. Ya la persona tiene sobrepeso, está roncando con riesgo de apnea, además fumar. O sea, hay mucho más riesgo de tener infarto cerebral, más riesgo de infarto al corazón. Entonces, estos factores de riesgo son súper cambiables. Si uno piensa cambiando estilos de vida, podemos tener mucho menos riesgo. Y volviendo a la postura ideal para un paciente roncador, es dormir de lado. Entonces, las primeras medidas básicas serían: duerme de lado, baja de peso, sí o sí, pequeñas bajas de peso pueden ayudarnos con el ronquido. Yo conozco un caso, 3 kilos menos y roncaba menos. Sí, claro. ¿Roncaba menos o dejó de roncar? No, mucho menos. Siempre ronca un poquitito, roncaba un poquitito, pero de verdad la baja de peso está relacionada al tiro con el Absolutamente. ronquido. Entonces, Doctor, ¿y sí, cuál sí. será el porcentaje de roncadores y roncadoras? Buena Mira, pregunta. es una gran ¿Quién pregunta. ronca en Chile? Lo más interesante, al menos la mitad de la población adulta, pero el dato que sí quiero darles es que pacientes con apnea del sueño, que les insisto, lo que más quiero transmitirles a quien está escuchando, que el estar roncando puede asociarse a tener un síndrome de apnea del sueño. Y los pacientes con apnea del sueño, volviendo a tu pregunta, pueden ser, dependiendo del estudio que vayamos a ver, pero en algunos estudios tan prevalente que de 1 cada 3 o 1 cada 4 adultos. O sea, a pesar de no los ser, cuatro, no uno de ser acá normal, es muy prevalente. es muy prevalente. Mucha gente anda caminando por la vida con apnea del sueño y no tiene idea. La mayoría de las personas que tienen apnea del sueño no saben que ¿Cómo tienen me doy apnea. cuenta, doctora, si tengo apnea del sueño? Primero, el ronquido es un síntoma importante.
Pero además del ronquido, los pacientes hacen pausas, ahogos en la noche. Y un codazo que dejaste de respirar. El que ronca irregular. Ronca irregular y hace una pausa, después al volver a respirar, vuelve. A veces hay unas pequeñas hipopneas que no se notan del todo, entonces que no te vean hacer apnea no asegura que tengas este síndrome, pero si lo tienes es muy probable. Y el tercer síntoma, que es súper frecuente, es que estos pacientes pueden dormir horas de horas y siempre están cansados. Es el típico paciente que se queda dormido en el volante. Tú ronca y tienes sueño. No, estoy pensando en mi papá que tiene apnea del sueño y claro, mi papá se queda ya en sus últimos años de que hacía clases, se queda a veces durmiendo haciendo clases. Mira. Exactamente, y duermen siestas para aliviarse y tampoco las siestas reponedoras, están siempre cansados. Pero sí es importante que no toda la gente que ronca tiene apnea del sueño. No toda. Porque es mucho más complicado tener apnea del sueño que roncar en la noche. Sí, pero la mayoría del paciente roncador, si pasan los años, van a terminar teniendo apnea del sueño, más aún si empiezan a estar más obesos, sedentarios, o sea, está muy asociado al tener apnea del sueño. Y en las mujeres, que se piensa que es menos prevalente, como escuchábamos, después de la menopausia el riesgo se iguala al riesgo de los hombres. Entonces, muchas mujeres dicen, bueno, no, yo no tengo el cuadro típico de mi marido, no me ando quedando dormida todo el día, solo estoy menos concentrada, estoy más cansada y ronco. Y al estudiarlas nos damos cuenta que sí tienen apnea del sueño. Ahí tenemos otro causante de ronquido. La congestión, la alergia están presentes en esta época. El tabique desviado, amígdalas grandes y el envejecimiento, como lo decía la doc. Sí, ¿Cuál le gustaría entrar? El tabique desviado, hay una fractura, por ejemplo, de nariz, un pelotazo, te puede generar una pequeña desviación y uno no se da cuenta. Sí, puede redundar en aquello. Absolutamente. El ronquido puede ser en cualquier parte anatómica de la vía aérea, desde la nariz hacia acá abajo. Puede ser en la base de la lengua, puede ser las amígdalas, o sea, es en cualquier parte de que el aire no entre bien. Y la nariz, claramente, sí, el tabique desviado, pero el tabique desviado da más un ronquido más nasal, no es el ronquido más severo, pero sí influye. Queda más importante, la nariz es importante, pero no es lo más importante. Y eso de las amígdalas grandes me llama la atención. Sobre todo los niños. Como uno se... En los niños a veces el pediatra te dice, hoy tienen las amígdalas grandes. Y es verdad, pues hay niños que roncan. No, y lo más interesante es hay guaguitas que roncan. Y las guaguitas que roncan a mí me encantan. Pero no es bueno eso, es muy malo. Pobre guaguita. Son tan tiernas. Y contarles que muchas veces a los niños los operan de las amígdalas por otra razón, la amígdala y la adenoides, después el niño empieza a irle mejor en el colegio, está más con mejor ánimo, porque en los niños tener amígdalas grandes les hace, además de roncar, tener apnea del sueño y vuelve a lo mismo, tratarlo les cambia la vida. Porque el problema de la apnea en general, que yo insisto que es lo que más tenemos que sospechar y preocuparnos, además de todos estos riesgos que les hablé, los pacientes andan más cansados, su calidad de vida es peor. Tienen más baja libido, tienen menos concentración, tienen pseudodepresiones, como que el ánimo baja, les cuesta hacer actividad física, les cuesta bajar de peso. ¿Es un mito entonces que el que ronca duerme bien? Duerme mal, de hecho. Así que... ¿Pero por qué no lo dicen? Porque uno le pregunta, oye, ¿cómo dormiste? Oh, espectacular, el que está al lado durmió pésimo por el sonido, pero como que nunca se reconoce. Eso tiene un dicho, mal de mucho, consuelo de tonto. Bueno, sí. Ese es el dicho. No, pero quiero que usted finalmente, doctora, a ver, se tratará usted, pero es que a la después por la especialista y sabia que es. Siempre se está hablando entonces lo que usted nos dice, la apnea del sueño. Yo sé que quizás en otro programa podemos hablar de la apnea, pero concretamente, ¿cuál es el tratamiento para la apnea del sueño? Porque yo lo que conozco es un par de amigos que duermen con estos tubos. Con los chanchoman. Y enchufados a una cuestión. No, pero no los asusten. El que está en la casa que no le tenga miedo al CPAP. Ya no son Darth Vader. Ahora hay algunos con mascarillas pequeñas, que no tienen sonidos. Ha cambiado la tecnología. Pero el tratamiento en general para un paciente con apnea del sueño... son caritos. Sí, son caros. Ese es el problema. Sí, es la pura verdad. Hay pocos lugares en el sistema público que estén, pero ya afortunadamente hay. ¿Y hay como una alternativa? Sí, pero lo primero... lo que es el CPAP. Sí, pero primero no es el único tratamiento. Saber que todo paciente con apnea del sueño baje de peso, esos todos. No tome alcohol en la noche, duerma con el estómago vacío, duerma de lado, ¿cierto? Trate si es que hay alguna rinitis, una congestión nasal y después, dependiendo de la severidad de la apnea, qué tratamiento ofrecerle. La mayoría es, como nos comentaba la Monse o como tu papá Alberto, que usan este aparato que es un CPAP, que no es oxígeno, simplemente mantiene la vía aérea abierta y al otro día los pacientes tienen energía, al fin la señora duerme bien porque el ronquido no se escucha, o sea, les cambia la vida, pero también hay otros tratamientos, en casos más leves, moderados, como unos dispositivos mandibulares que existen ahora, también hay algún tipo de cirugía también que puede ayudar. Entonces yo les diría que vale la pena consultar, no normalizarlo y creer que todos van a usar CPAP. Y si te toca usar CPAP, es bastante más amigable de lo que se piensa. Los pacientes vuelven contentos al control, dicen, ¿cómo no lo usé antes?
Oye, hay algo que dijo la doctora que me encantó, no lo quiero dejar pasar, que dormir de cucharita disminuye los ronquidos. Tipo de lado, ¿En serio? Eso escuchó él, le gusta dormir de Yo escuché- cucharita, Alberto. No, claramente, porque... Yo hice dormir de lado. Pero ahora puedo entrar con ese argumento. No, mi amor, tomamos cucharita para no roncar. Para no roncar. Muy Lo bien, hago por sí. ti, Ya, para ¿y que por ronques qué? bien. ¿Por qué? ¿Porque estáis de lado o la respiración del otro te ayuda a tener como ritmo? No, que dormir de espalda. Ah, qué romántica. Qué linda, sí es por eso. No, es porque cuando uno está de espalda, la lengua se colapsa la vía aérea de espalda. En cambio, Sí. de lado es más fácil que podamos ventilar mejor y respirar mejor. Entonces, siempre es mejor de lado. Yo sueño harta pesadilla cuando estoy de espalda. Y debe ser que uno duerme peor porque realmente los malos sueños, de repente me despierto y estoy de espalda. Cuando uno... Pienso que puede ser eso, que como que uno lo pasa más mal y soñáis pesadillas. ¿Qué tipo porque de te entra menos pesadilla? aire. Me preocupa. No, pesadillas así como malas. No como- nos metamos en los sueños de la Monse, hemos tenido... Tiene prontuario en este matinal. Pero esos Y en sueños, el otro. oye, hace tiempo que no sueño cosas así, que estoy fome para Tenéis que, soñar. tenéis que dormir más de lado, po, Monse. Pero tiene que ver algo Estoy los fome. pesadillas, los sueños con el mal dormir, con los Sí, ronquidos. en general las pesadillas, el sonambulismo, todo, y en general todas las parasomnias empeoran a las personas que duermen mal. Entonces, si alguien tiene apnea del sueño, tiene más riesgo de que su sonambulismo se empeore, las pesadillas empeoren. O sea, el tener apnea del sueño, lo que comentábamos recién, aumenta tu riesgo a tener cualquiera de estas otras patologías de sueño. Muchas veces solo tratando la apnea del sueño, los pacientes dejan de tener estas parasomnias, parálisis del sueño incluso. O sea, tratar la apnea del sueño mejora la calidad del sueño. Y yo sé que la mayoría está aquí y mejora escuchando... la calidad de relación de pareja. Totalmente. Imagínate eso. Entonces, tratarse la apnea del sueño no solo quedáis más con más energía y todo, sino que más que quedáis bien con tu pareja. Que aumenta hay la que libido. tratar. No, y lo aumenta mejor, la y libido, aumenta, no, hay que aumenta el tratársela. alivio. Yo a los pacientes cuando se quieren tratar les digo que va a aumentar el alivio, va a aumentar su capacidad de concentrarse, va a bajar el riesgo de morirse. Pero ¿cómo te ¿Qué va a razón aumentar hay? si te aumenta el alivio, pero estáis con ese aparato ahí? Bueno, pero puede ser como algo un costre. Pero es antes de usar el CPAP, que tú estás ahí bien, porque el CPAP es cuando el paciente se está quedando dormido a usar el CPAP. Pero espérate, tú el consejo más íntimo. Ya te aumentó el alivio. Te metes a la cama. Su CPAP. No te pongas el CPAP al tiro, No, por si pues no. acaso. O sea, no, si Mejor algo un fetiche. ocurre. Ponte el CPAP. Pero en general el paciente usa el CPAP cuando se está quedando dormido y la mayoría de los pacientes con apnea del sueño, no todos, pero la gran mayoría están bien cansados. Entonces, como usaron el CPAP la noche anterior, ese día están mucho más despiertos, con más energía. Entonces, el consejo. Pero Mañanita. Si te quiere ponen el CPAP. mantener el ritmo y quiere mantener el fuego en la relación de pareja, póngase al CPAP. Le va a ayudar Después de. o a, A lo lo mejor mismo te lo en pones cualquier momento. antes y le dices, yo soy tu padre. ¿Viste? Puede ser así. Pero qué cochino eso. No, pero ya no parecen Darth Vader, de verdad ahora hay Cambió la tecnología. hay una tecnología distinta de los CPAP. Ay, quiero ver. Pero bueno, volviendo al ronquido, el concepto para todos no es normal, es importante consultar, jamás normalizar el hecho de estar haciendo este ruido y mucho peor cuando esto se asocia a dejar de respirar, porque eso va a hacer que el otro día amanezcas con la boca seca, dolor de cabeza, en la noche se levantan más a orinar estos pacientes, están menos concentrados y tienen muchos riesgos si no se tratan y no se estudian. Y esto sí tiene tratamiento y es súper eficaz el tratamiento. Han llegado preguntas a nuestro WhatsApp más 569-9407-0107. Aprovechelo. Hola, dice, mi hijo tiene 6 años y es bastante alérgico y en temporada de frío ronca más de lo normal. Lo hemos llevado para que lo vean y descartar adenoides. Nos han dicho que es solo por alergia y que ha tenido 3 tratamientos que hacen efecto solo por un tiempo y luego vuelven. ¿Es tan así que solo la alergia puede hacerlo roncar? Porque en temporada de verano no ronca. Le agradecemos la pregunta. Si nos pueden enviar su nombre a su comuna para saludarlos Súper. con cariño. Doctora. Es una pregunta bien importante. Yo les he contado, yo veo adultos, lo transparento, pero esto todos los expertos en medicina del sueño sabemos que efectivamente una rinitis severa puede hacer que tu hijo ronque absolutamente, pero en los niños siempre hay que evaluarse por un otorrino si roncan, porque además las amígdalas y la adenoides son una causa importante. Si el otorrino descartó esto, le pareció que las amígdalas y la adenoide y su mandíbula, lo anatómico estaba bien, pudiese ser solo la rinitis. Pero si estos ronquidos siguen, al otro día nos damos cuenta que el niño no durmió bien, vale la pena seguir y estudiarlo y volver a consultar. Porque la rinitis puede dar un poco de ronquido, pero si esto es persistente y tu hijo no está bien al otro día, como que no durmió bien, eso no es normal. Mira, ahí está la respuesta para nuestra amiga. Si nos mandan preguntas, háganlo con su nombre, con su comuna, porque efectivamente los queremos saludar por su nombre con mucho cariño. Hay mucho comentario y preguntas, las vamos a ir poniendo acá en pantalla. Tengo 34 años. Curiosamente, años atrás no roncaba, pero ahora sí. ¿Será el cigarro que influyó en eso? Saludos desde La Serena. Doctora. El pucho.
Sí, efectivamente el fumar va a aumentar tu riesgo no solo de roncar, sino de muchas más causas, así que ojalá dejes de fumar. Pero volviendo a tu pregunta, probablemente con los años pudiste haber subido un poco más de peso, que es lejos una de las causas frecuentes. O sea, lo primero revisar, subí de peso, estoy muy sedentario, también hacer actividad física ayuda. Y, por supuesto, ver si hay rinitis, si hay otros factores. Y ojo que con los años, que la Monse lo había preguntado hace un rato y no le respondí, así como nos vamos arrugando más y pasan los años, también la vía aérea se va haciendo más colapsable. Entonces, con los años la apnea va aumentando y muchas veces vamos subiendo de peso con los años. Ya, pero entonces si con los años la vía aérea se va colapsando, no tengo nada que hacer, pues. Sí, tienes mucho que hacer. Porque los años no se pueden... O sea, podemos que al menos el peso siempre esté lo más óptimo posible para que no se acumule, Ya. ¿cierto? O sea, el peso sí nos va a ayudar a que este colapso no sea mayor y claramente si hay alguna causa, tratarla. O sea, Impresionante el tema de la... Es que, ¿sabes por qué estoy preocupada? Porque el tema de la obesidad, acaba de salir una cifra donde somos el país de Latinoamérica con mayor índice de obesidad. Y estamos... La epidemia. Pero Chile, porque Chile tenemos un país lleno de fruta, lleno de verdura. Dentro de la canasta es barata en relación. Y tenemos un país que yo creo que la obesidad también es una enfermedad bien psicológica. Y hoy día muchos de los especialistas hablan finalmente de la obesidad emocional. Entonces creo que acá hay un tema súper importante que tratar, pero estamos siendo un país que ha transformado la comida en muchos más otros refugios de muchas cosas. Ah, claro. Y también hay que tratarlo así, pero hay que entender que la obesidad hoy día, por ejemplo, es un factor de riesgo en el cáncer. Está comprobadísimo. Absolutamente. Entonces, de verdad, imagínense ahora en esto. sueño, Entonces, claro. Y pasa un círculo bien complejo en la obesidad, porque la obesidad se asocia a más trastornos del sueño. Porque un paciente, incluso alguien que no ronca, un paciente que simplemente es insomne, que lo podemos conversar en algún minuto, el otro día está cansado y no hace actividad física, y cuando dormimos poco o mal tenemos más hambre. Las hormonas del apetito y de la saciedad se desregulan. Entonces, ¿se han fijado cuando uno está Todo como una cadena de Exacto. cosas. Entonces es como el paciente al otro día no quiere hacer ejercicio, come más. Entonces las hormonas del apetito y la saciedad se alteran en los pacientes que no duermen bien, independiente de la causa. bueno, ¿a quién no le ha pasado cuando uno carretea y duerme súper poco? Al día siguiente yo ando muerta de hambre. Exactamente. Muerta de hambre. Es decir, hoy día, por ejemplo, que hice al candidato llegó tu hora, dormí 3 horas para venir al matinal porque me desvelé un poco, me comí todos los queques de la Belén que nos trae todos los días viernes, porque uno está súper desregulado en el apetito. Mira, ahí nos llegó un comentario bien interesante de Gilberto que dice que ronca desde niño y que ha perdido hasta parejas porque no las dejo dormir, pero uno no es culpable si no se puede dejar de roncar. Saludos a todos, hace un excelente equipo. Gilberto, a ver si da algunos consejos, si te sirve de algo. Acá la doctora está entregando varios tips que son súper interesantes. Yo diría a Gilberto, cama separada, de todas maneras. No, pero mejor que se trate y que duerma con su pareja, Gilberto. ¿Pero ustedes no han discutido con sus parejas por ronquidos? Pero claro que sí. Sumar ya un tema a la disputa ya no. No, porque No, ahora estoy hablando muy en serio. No, súper en serio, porque uno despierta y odias a la otra persona porque no te dejó Claro, no me dormir. dejaste Entonces, dormir. Y en el fondo uno Te pegué dice... codazos, no te moviste. Y uno cree que el otro es culpable y uno despierta con mucha rabia, le dice, pero no me dejaste, como si el otro tuviera la culpa también. Entonces para los dos es injusto. Y la peor combinación, que es una combinación muy frecuente, es alguien que tenga insomnio con un roncador. Entonces, el roncador muchas veces tiene una somnolencia excesiva, se acuesta y se queda dormido. El insomne se enoja, ¿cómo te quedas dormido al tiro? Yo no me quedo dormido, y además se pone a roncar y no lo deja dormir. O sea, es un tremendo problema de pareja el no dormir bien. Y cada vez se estila más esto de las piezas separadas, se llama el divorcio del sueño, tienen como todo un concepto en medicina del sueño. Pero volviendo a la pregunta de Gilberto, yo le diría que no lo normalice, no diga yo soy así. No, esto es algo tratable. Lo primero, Gilberto, no sé cuánto pesas, cuida tu peso, ponte las pilas, eso sí te va a ayudar en el ronquido. Segundo, ya lo conversamos hace un rato, no tomes alcohol en la noche, duerme de lado, trata rinitis, pero si además este ronquido severo, sí o sí debes consultar, sobre todo porque dijimos que la apnea del sueño, lo vuelvo a repetir, es algo grave, tiene tratamiento y probablemente pueda ayudarte un CPAP si esto está asociado a una apnea del sueño, pero ya sabes que también hay cirugía, doctora? dispositivos mandibulares. Fue una duda que tenía yo personalmente, Por antes favor. de conocerlo a usted, por supuesto. ¿Quién es el especialista? O sea, yo me atiendo en el sistema público, ¿a quién le pido la hora? Súper buena tu pregunta. En general, la medicina del sueño tiene dentistas, otorrinos, psicólogos, o sea, está lleno de especialidades en la medicina del sueño, que es una especialidad que existe, pero yo diría si es un ronquido puro podríamos partir yendo al otorrino. El otorrino. Sí, al otorrino, si es un ronquido puro.
Sí, ahora, si el otro día estoy cansado, hay somnolencia excesiva, mi sueño no es reponedor, podría partir en el neurólogo, pero independiente de dónde vaya, incluso un médico general que tenga algún manejo en esto, sabemos que sí o sí, a donde tenemos que poner nuestro foco es descartar la apnea del sueño, no solo porque le molesta a la pareja, sino que, les repito, por vez 10, se asocia más mortalidad a los pacientes con apnea del sueño que no se tratan, ya bajo rendimiento cognitivo. Al otro día andan muy mal. Y puede que alguien haya hecho todo para tratar de dejar, bajó de peso, fue al especialista del sueño, cambió de posición, ahora duerme cucharita y así todo no se le pasa el ronquido. Pero insisto, ahí podemos avanzar. Ahí ese paciente, dentro de las opciones están los dispositivos mandibulares, también hay unas terapias miofuncionales que hacen fonoaudiólogos, también hay cirugías para el ronquido, CPAP, o sea, siempre se puede hacer algo con el ronquido, siempre. Y si no, ¿por qué lo que decía usted, lo del divorcio del sueño? ¿Sí? Porque yo no lo encuentro tan malo. Yo no lo encuentro tan malo si de verdad no hay solución y uno ama a su pareja, pero cuando roncan la odia. El dormir separado, ¿por qué es tan mal mirado? Puede ser una buena solución, más allá de que el roncador se empiece a tratar. Los abuelos dormían separados. Sí, la reina y los reyes, todos dormían separados. Sí, y creo que eso es algo muy personal, pero yo me doy cuenta en la consulta que muchos pacientes lo cuentan como algo muy íntimo, es algo que no lo comentan a sus demás amigos, a su familia, como que hay un cierto juicio de que eso pudiese estar mal. Eso no está ni bien ni mal. Se ve más en parejas de adultos mayores. Rara vez lo ve uno en parejas jóvenes. Y es una opción, pero que la opción sea una opción consciente, porque cada uno, quizás uno es más búho, el otro alondra, pero que la causa no sea un ronquido no tratado, porque si es un ronquido no tratado es algo muy resolvible si consultamos. Acá nos llegó un testimonio de Germán, yo lo estaba leyendo y me reía porque dice: me llamo Germán, mi pareja ronca, y lo dice muy descriptivamente, como si le pegara un tambor con un fierro. Pobre Germán. Duermo pésimo, al final nunca hubo una solución, por lo que terminé yo tomando Sopiclona o Solpidem, pero aún así despierto. El punto es que los estudios del sueño son carísimos. Exacto. Ya se volvió angustiante para mí y ha afectado mi vida en pareja. Sí, acá tenemos una persona que tiene el sueño... Aquí Germán nos toca hartos temas que son súper relevantes. El primer tema que toma Germán, que para hacer estos estudios, para saber que tienes apnea del sueño, hay que hacer un estudio. Si es un paciente que se queda dormido al volante, hace ahogos y es muy evidente, podemos hacer estudios más simplificados. Pero si son pacientes que no es tan claro, solo roncan y no es tan evidente, hay que hacer un estudio formal, y el estudio formal se llama polisomnograma, que hay que dormir una noche donde nos ponen unos sensores para ver las ondas del sueño, oxígeno, cómo respiro, y lamentablemente es un estudio caro, que no está muy asequible. Entonces hay esfuerzo. ¿Tiene código FONASA ese estudio? Sí, sí tiene código FONASA, pero aún así es un examen caro, y afortunadamente el Instituto Nacional del Tórax tiene un programa nacional que cada vez hay más pacientes, pero nunca es suficiente, porque es muy prevalente. Entonces estoy de acuerdo con Germán que es caro, pero es de las inversiones de la vida que es salud. Ojalá que el sistema público pueda ir resolviéndolo cada vez más, pero hay que estudiarse, no hay que, ¿cómo decirlo?, olvidarnos por todo el riesgo que tiene, o sea, más riesgo de diabetes, hipertensión. Perdón, es que yo el tema del sueño me apasiona. A mí me pasó lo, Germán. Te quita el sueño. Me pasó lo mismo que a ti, que por mi pareja roncaba mucho y empecé a tomar remedios para dormir y dije, esto no puede ser. ¿Cómo voy a tener que tomar? Sí. No puede ser ni por él ni por mí. Entonces hay que solucionar el problema. No puede ser que para dormir en la misma cama tú tengas que medicarte. Y además lo que hace el fármaco, que probablemente igual vas a tener despertares, pero no te vas a acordar. Muchos de estos fármacos producen amnesia, entonces igual hubo algunos despertares en la noche, solo que no eres consciente. Es como le llaman los americanos, como el sueño de popcorn. Es como un sueño que es como más superficial, es un sueño que parece bien, pero no, las etapas más profundas se van a perder si estás con fármacos. Tengo una pregunta. O sea, crees que duermes mejor, pero no necesariamente. Pero no te acordás, querido director Guillermo Memo nos pregunta, y está muy en boga en las redes sociales, estas tiritas que se ponen acá en la nariz, que estuvieron muy de moda el año 98 cuando Chile fue al Mundial de Francia, Fabián está y la ocupaba, y que volvieron, como que abren la nariz, ¿ayudan en algo? Ya. Si me pusieron atención, ¿se acuerdan que el ronquido podía ser desde la nariz hasta acá abajo? Entonces, si tienes un cuello ancho, si tienes una mandíbula pequeña, el paladar bajo, la lengua, no te va a ayudar de nada esto. Podría ayudar un poquito si hay un tema nasal a bajar la intensidad, pero es como un maquillaje, no es la causa para tratar un ronquido. Podría ayudar un poquito en pacientes que tienen una principal causa nasal.
pero no es para nada un tratamiento del ronquido. Si Hay no, lo otra usaríamos. Que es el parche en la boca también. Ahí se está súper de moda. Está de moda. ¿Y ese? Sí, ¿no lo han visto? ¿Parche en Sí, la parche en la boca. Pero eso es como... No lo hagan, Parche por en la favor, boca. por Lo favor. encuentro súper Ya, peligroso. cuéntame de eso, porque yo lo he visto harto en Instagram, Sí. como estuve Es una consultando moda, recién. no tiene ninguna evidencia científica en absoluto. En algún momento no tengo claro el detalle como un influencer lo mostró y se fue repitiendo en muchas partes y muchos pacientes llegan intentándolo, que se ponen un parche para que amanecen con la boca menos seca y en teoría podría ayudarles a bajar el sonido del ronquido, pero tiene riesgo. Si tienes una apnea puedes estar empeorando esta condición, puedes no morir, ¿o no? tratarla. O sea, es un riesgo potencial. Pero y el parche, la función que tiene es que finalmente respires por la nariz nomás. Exactamente, es Y obligarte porque a respirar por la nariz. Porque el respirar por la boca es el que provoca el ruido. Sí, baja un poco la intensidad. Igual los pacientes roncan menos, pero se sigue colapsando la vía aérea, sigue habiendo apnea, si hay apnea. Entonces, como Y que en enmascaramos Instagram algo. Dicen como que uno no Sale tiene pesadilla. N, sale N. No te puedo creer, Sale no lo N. había escuchado. Sí. Pero qué incómodo. Además, un parche en la boca, ¿o no? O sea, si nuestro gran riesgo es que esto lo use algún paciente que tenga una apnea y en la noche, en el fondo, no Se esté... ahogue y no puede reaccionar. Exacto. Ah, sí, ¿no? acá está. Estaba buscándolo en TikTok. Es un parche que tiene como un No, ni orificio. lo miren, no lo miren. No. Porque- No lo miren, no es que digámoslo, de verdad estamos con la especialista en el sueño y desaconseja absolutamente usar Usted el no lo parche. haga. Usted no lo haga. No No lo lo haga. Súper importante si son cosas peligrosas. Una cosa es comprarte una pulsera que creíais que no, pero un parche en la boca para Margarate. dormir. ¿no? Y volviendo un poco a lo que hablábamos recién, se dan cuenta que la mayoría de las enfermedades que no son infecciosas, la mayoría tienen que ver solo con nuestro estilo de vida. Si la mayoría de los pacientes, en vez de buscar parches y soluciones extrañas, bajaran de peso, se pusieran a hacer actividad física, cuidaran su alimentación, cuidaran las horas de sueño, la apnea del sueño, obesidad, diabetes, todo eso de verdad bajaría mucho el riesgo. La mayoría de las enfermedades actuales son solo por nuestros estilos de vida y es algo que no estamos muy conscientes de eso. Ya, tenemos que cambiar. De a poquito, de a poquito. Así eso es importante. Doctora, qué rico haberla tenido por acá. A mí me dejó despiertísima, por lo menos, Ay, súper este buen tema. resumen. Ahí está Y ahí el está el resumen, claro. resumen Me gustó. de todos los tratamientos y formas de prevenir ronquido. Lo tenemos ahí en pantalla, entonces. Así que muchísimas gracias por estar A con dormir nosotros, de doctora. lado. Oye, y decirle de mis redes que yo Sí. comparto información siempre en Es muy Doctora Buen Dormir y Salud, si es que quieren tener información sobre el buen dormir, ronquidos y insomnio. Lo tuvimos en pantalla mientras usted nos contaba. Sí, pero todo el rato. Alberto me recordó un encanto, así que muchas gracias. No, de todas maneras, para eso estamos. Y eso que no lo vio bailar en la mañana. ¿Lo vio, no? No, Se me lo lo perdí. recomiendo. No, se lo por favor, recomiendo. pero póngalo. No, Señor no, director. no. ¿Lo puedo ver ahora? Sí, sí, lo va a ver ahora. Le vamos a regalar a la doctora por la amabilidad que ha tenido de venir acá. Una consulta por gratis. favor, Sí. vea esto y díganos si esto Pero es una por favor. enfermedad o es normal. Pero Es ¿por qué me normal, hacen por esto? favor. ¿Por qué me hacen esto? Memo. No, pero puedo buscarlo. Un Ya, momento, estamos esperando, Memo. Está en Instagram. Memo está ahí, por favor, no, para que lo vea Ya nuestro tengo público. suficiente con la parálisis facial, ahora con a ver, la Memo, parálisis de En cadera. la pausa, en Me la pausa. contaron que había subido mucho En la el pausa. rating. Memo, ¿estás ahí? El Memo está roncando. El video del Alberto baile baila. del Alberto, pues. No, No me hagan esto que me pongo ahí. 2, 3, 4. Ya viene el video. Bueno, si no tienen el video. Ya la doctora tiene que acompañar. No, yo miro y No, la aplaudo, yo doctora miro y tiene que- aplaudo. No, si no baila la doctora. Ahí está. Ay, ay, Muchas gracias. Simpático, fuera de broma, mira. está simpática. Simpático. Me encantó. Le encantó, ¿eh? Excelente. Aplauso para él. Así es.